Empa' parkara ka'dinto sè nyebbhâbbhâghi mempunyai pottra otabâna pottrè sè èridhai Allah. Napa sè nomer sèttong? Sodako. Lha mangkana panjhennengngan arè samangkèn, iyâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masya Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-malu wal banuna zinatul hayatad dunya. Wal baqiyatus shalihat khairun 'inda rabbika tsawaban wa khairun amala. Shadaqallahul azim. Amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh masyarakat sè alangghi neng tempat ka'dinto. Tor jhughân sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sè nyeppa'è kompolan shalawat nariyah. Tor jhughân sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor malar moghâ èmolja'aghiyâ sareng Allah, Adinda Yus beserta suami tercintanya, Adinda sèra nyamana? Endar, ghi. Endar ongghuna sèra nyamana nèka? Darwi. Sèra? Oh, Darmawi. Bânnè Darmaji. Darmawi. Sakeluarga sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tor jhughân sadhâjâ jam'iyah shalawat nariyah sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sadhâjâ undangan sè hadir, adik-adikku semuanya yang saya cinta sayangi. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka Allah, neng è bulân Dzulhijjah panèka, 10 awal bulan Dzulhijjah, ka'dinto waktu yang istijabah. Saèngghâna panyo'on panjhennengngan pastè èjâbâi sareng Allah, pastè panjhennengngan du'ana èkabbhuli sareng Allah, namong ka'dinto bâdâ sè ceppet, bâdâ sè lambat. Mangkana du'ana panjhennengngan ka'dinto èkabbhul sareng Allah. Bâdâ sè adu'a sanèka, "Ya Allah, tor ta' abit, ya Allah." Dâ' nèka. Èpèrèng sareng Allah. Saèngghâna dhân kaulâ samangkèn ngatorraghiyâ dâ' panjhennengngan empa' parkara sè dhâddhina panjhennengngan sareng dhân kaulâ andi' pottra sè shalih shalihah. Terro onènga? Terro onènga ghi, Bu? Terro onènga ghi, adhi'-adhi'? Empa' parkara ka'dinto sè nyebbhâbbhâghi mempunyai pottra otabâna pottrè sè èridhai Allah. Napa sè nomer sèttong? Sodako. Lha mangkana panjhennengngan arè samangkèn èonjhâng sareng Adinda Yus sareng Adinda Darmawi, anèka saèngghâna è adâ'ân ka'dinto bâdâ berkat, bâdâ polè jhâjhân, ngghi, bâdâ polè ènoman. Anèka niyaddhâ Adinda Darwi sareng Adinda Iyus panèka sopajâ'â aghâdhuwân pottrè sè shalihah. Saèngghâna panjhennengngan adhâ'âr dâ' kanapa sè èparèngaghi Sohibul Bait, maka Allah memberikan dâ' ka Sohibul Bait ka'dinto ghânjhârân padâna marèngè dhâ'ârân dâ' ka 1000 orèng sè lapar. Alhamdulillah. Mangkana dhâggi' bilâ molè engko' terro mabâdâ ulang taon. Kèng jhâ' ngo'-ngo'an mon ta' èghi-bâghi kado. Mon la ango'-ngo'an, ghi' adâ'. Mangkana la undangan bâdâ neng è undangan, adâ' tolèsan tidak menerima acara, tapè ta' bângèbâ. Adâ'. La sadakana ka'dinto dhâddhi ghânjhârân dâ' ka sohibul bait, dhâddhi ghânjhârân dâ' ka orèng sè asadaka, padâna adhâ'âri orèng sè lapar 1000 orèng lapar bân aberri' kalambhi dâ' ka orèng sè telanjang 1000 orèng sè telanjang. Alhamdulillah. Moghâ-moghâ katarèma sadakana sohibul bait. Amin. Allahumma amin. Saèngghâna sadaka ka'dinto ajunan ka'dinto kalabân ikhlas, pastè èghântè'è sareng Allah. Bâdâ sèttong riwayat nèka sakonè'. Sèttong riwayat lambâ' nèka bâdâ orèng, binè bân lakè, napa' dâ' ka bulân Dzulhijjah, la samangkèn nèka. Napa' dâ' bulân Dzulhijjah, anèka nyambelliyâ embi'. Saèngghâna binè panèka ngoca' dâ' ka lakèna, lakè ngoca' dâ' binè, "Lè', nyambelliyâ embi', Lè', lagghuna rèya la bulân rèyajâ, tellasan rèyajâ. Ka', mon pas èsambelli, Ka', embi'na, apa sè èbâghiyâ dhira? Terrona jârèya bân engko'," ca'na sè èyus. "Terrona bân engko' jiyâ padhu'-budhu'â, malè andi' sangkolan ka dhira," ca'èpon sè èyus. Mangkana sè lakè, Lè' Endâr, anèka nyangghubhi, ta' èsambelli. Dhu anapa ma' pas bâdâ tamoy? "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ngoca' sè Lè' Endâr ka Yus, "Bârâmma, Yus? Èsambelli arèya bâdâ tamoy." "Iyâ, na', Ka', iyâ la, sambelli bhâi. Ngormat tamoy mara sambelli." Anèka padâ iman. Darmawi sareng Iyus padâ iman. Akhirnya èsambelli. Kaangghuy ngormat tamoy. Saamponna èsambelli embi' panèka, pas è dhâlem bâkto nyambelli panèka, bâdâ embi' alonca'. Alonca' ka dhâlem paghâr. Ternyata, saamponna èkolèt, èlakonè embi' panèka èkolèt, èkerra'-kerra' dhâghingnga, è dhâlem nèka bâdâ embi' polè. Embi'na sapa rèya? Ternyata embi' panèka bisa mengeluarkan susu yang mana susunya ka'dinto asalamaddu. Orèng-orèng sadhâjâ ka'dinto èparèngè bân orèng binè' nèka. Saèngghâna viral. Dhâlemma orèng sadhisa Candhi Taman Sari entar ka Iyus. Entar ka Iyus mènta sè nyamana susuna embi'. Pas atanya orèng panèka dâ' ka Iyus, "Lè' Yus, ma' pas bisa sampèyan andi' embi' cara nèka? Sè la nyaman aèng susuna akadhiyâ bâdâ madduna." Pas ècarèta'aghi bân Lè' Yus bahwa embi' panèka èghântè'è langsung dhâri Allah, polana embi' ghellâ' èsambelli èparèngaghi dâ' ka tamoy nèka. Dhâggi'ân cè' nyoba'a sampèyan, ta' padâ lambâ' bân samangkèn. Cè' sampèyan nyaddhâ laèn pon, terro èghântèyana. Mon nèka ikhlas ongghu karna Allah. Coba sampèyan usahakan anger-tengngerrè asadâkah karna Allah bân asadâkah terro èghântèyana. Kaulâ ta' sakalèyan du kalè, Bu. Kaulâ entar ka Majhâdhi' sèttong sa'at ngèbâ powan, Bu. Ngèbâ powan, arghâna powan 45 lambâ'. Dhâddhi ngèbâ dhâduwâ' kaulâ. Karè na'-enna' akal, engko' rèya dhâggi' mon molè ta' kèra biri' 100.000, jhâ' soghi. Ghuru toko ella bârâ' jhâlân neng è Songennep, ghuru è Patèyan dâ' lo', ghuru Majhâdhi' kaulâ. Ta' kèra ta' èberri', ta' kèra pèra' èberri' 100.000, ca'na kaulâ neng è dhâlem atè. Alhamdulillahirabbil alamin, jhâ' la ngarep, ngarep paberri' empon. Napa' dâ' essa' ta' nemmo orèngnga. Ka'emma anu, Pak Ji, tadâ' kalowar. Karè binèna ana'na kaulâ èberri' 10. Alhamdulillah. Jhâ' rèng la ngarep kadâ'. Mon ta' èarep, ngarep ridhâna Allah, ngarep abâ' ka'dinto dhâri Allah, anèka pastè, Bu, pastè, Bu. Sèttong sa'at polè, dhân kaulâ nengngerrè la, kan. Anèka kaulâ kaonjhângan molodhân, Bu. Masa' mon molod ta' èberri'i adhâ'âr, kan sanèka ghi. Karena na' akal kaulâ. Pon, marè ghânèka ngoca' kaulâ ka mama, "Ma', dhâggi'ân ampèyan jhâ' atana'. Kaulâ kaonjhânganna." Akhirnya kaulâ ta' dhâ'âr molaè pagi, tako' mon adhâ'âr, dhâggi'ân orèng sè marèngè dhâ'âr ka kaulâ, tako' ta' èteddhâ. Akhirnya kaulâ ta' ngakan, ta' neddhâ dhâri compo'. Alhamdulillah, jam 10 kaulâ undangan, jam 12 baru turun. Alhamdulillah, kaulâ èparèngè jhâjhân, èparèngè aèng. Lènga'-lèngo' abit pon toju' satengnga jhâm. Pas ngoca' sè sohibul bait, "Nyo'ona sapora, Nyi, ajunan ta' mangghi napa." Ngacorot. Napa' ka compo' kaulâ ghi, "Allahummaghfir lahu," bâdâ mama, "Ma', lapar, Ma'." Wa' bulâ bâdâ orèng arebbhâ topa', sèttong èdhâ'âr, jhâ' rèng ngarep èdhâ'âr. Ella la ta' èpakanè. Mangkana torè ngarep ridhâna Allah. Asadaqah jhâ' niyat mènta ghântè. Niyat abâ' ka'dinto nyimpen dâ' ka akhèrat. Karna orèng asadaqah panèka pastè ènilai bân Allah, bân pastè panjhennengngan bhâkal èghântè'è. Poko' jhâ' mènta langsung ghântè, ngarep ridhâna Allah. "Mi, kaulâ ta' andi' sè èsadhâka'aghiyâ." Bâdâ sè nyaot, "Ca' mon terro andi' ana' manfaat, bâ' andi' ana' sè soleh, tabâna soleha bâdâ empa'. Tong asadaqah." Anèka pon èlaksana'aghi sareng sohibul bait. Pas bâdâ jamaah sè ngoca', "Mi, kaulâ ta' andi' napa sè èsadhâka'aghiyâ." Napa, Mi, sè lakonana? Apowasa. Langkong-langkong di bulan Dzulhijjah panèka lagghuna panjhennengngan. Anèka nyamana Yaumut Tarwiyah. Lagghu nèka Yaumut Tarwiyah. Sè ghânjhârânna tidak bisa dimungkinkan atabâna èghâmbhârrâghi dengan apa, sangkèng dhâri rajâna. Lagghuna mon apowasa'a niyat nyerraè otang ghâllu, mon andi' otang. Nomer dua, niyat apowasa tarwiyah. Sè nomer tello', panjhennengngan niyat mowasa'aghi ana'na. Semuanya kena, semuanya dapat pahalanya. Mangkana mon terro andi' ana' sè sholeh sholehah kalabân apowasa. Ta' kellar kalabân sodako, kita berpuasa di bulan Dzulhijjah. Mi, kaulâ pon apowasa, Mi. Pagghun kaulâ ana' panèka, cè' mellerra. Ana' kaulâ nèka pagghun masola, Mi. Nabi Mosa atanya dâ' ka Allah, mator dâ' ka Allah bânnè atanya, "Ya Allah, abdhina ampon abit aparnyo'onan dâ' ka ajunan, ya Allah. Ta' ghellem èkabbhul sareng ajunan, ya Allah, dengan cara apa?" Ternyata Allah ajâwâb kalabân maos kalimah la ilaha illallah di awal bulan Dzulhijjah. Dhâddhi panjhennengngan sareng dhân kaulâ neng è bulân panèka la karè tello arè aghi' nèka, sè istijabah panjhennengngan sareng dhân kaulâ mabânnya' maos kalimah la ilaha illallah. Tutup dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Tetep sanèka, ghi. Mabânnya' maos ka'dinto, khusussaghi dâ' ka pottra, mandhâr dhâddhiyâ pottra, pottrè sè sholeh, sholihah dengan barokahnya puasa. Nèka lagghuna puasa napa? Sadu malem? Arfah. Sadu malem polè? Yaumun Nahri. Neng è Yaumun Nahri nèka ta' ollè panjhennengngan niyat tello'. Ghun karo sèttong sè ètarèma. Napa, Mi? Polana neng è ghâpanèka powasana dhâri mettona pajjhâr sampè' dâ' ka toronna orèng sè abhâjâng neng è masjid. Ta' ollè arassaè kowana rassaè bâri'ânna. Ghi' ongghu pending ghâllu. Mon panjhennengngan arassaana kowa tako' ta' nyaman, malemma dhâggi' subuh, sabellunna adzan cep-cep kowana, mon terro andi'â ghânjhârânna Yaumun Nahri. Dhâddhi lagghuna Yaumut Tarwiyah, sadu malem Yaumul Arfah, sadu malem polè Yaumun Nahri. Ghi, Bu? Pon, paham? Nomer dua, sadaqah. Nomer dua, puasa. Ngoca' polè ghi, "Mi, kaulâ ta' kellar apowasa, Mi. Jhâ' kaulâ ngarè' ngènomè sapè, nyassa ara-kora, ladhin lakè. Adhu, ampon èmo' kaulâ, ta' kellar sè apowasa'a. Dengan apa? Dengan bangun malam. Buh, tambâ entar bangun malam. Lempo. Lempo ta' lempo? Dhâddhi ada pilihan. Asodako, ta' kellar asodako, apowasa. Ta' kellar apowasa, bangun malam. Ngoca' polè ghi' on. Ta' kellar, Mi, sè jâgâ'â malem ghi' pèra' jâgâ entara kemmè. Ghi' jâgâ mon èjâgâi, ènggi. Kaulâ mon jâgâ, ta' toman jâgâ, mon ajâgâi. Toman, ajâgâ'ân mano'na, toman. Ajâgâ'ân sè malem, jhâ' lako ajâgâ'ân kita bangun tengah malam, alèng-lèng neng è tanèyan, amonajat dâ' ka Allah, Fatihah 41 kaangghuy ana'. Ana' panèka sabhâjâ dhâddhi ana' sè nyelebbi dâ' ka abâ'. Mon ghun masola ghi' kènè' nèka bânnè masola, itu cerdas. Tapè bilâ san dewasa nèka sè bhâbhâjâ. Mangkana panjhennengngan sareng dhân kaulâ, seorang ibu harus meminta kepada Allah dengan membaca doa, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ta' bisa jâgâ tengnga malem yang terakhir. Tadâ' tabârân polè, pon. Napa, Mi? Shalawat dâ' ka Rasulullah. Ya Rabbi, shalli ala Muhammad, waftah minal khairi kulla mughlaq. Sareng. Ya Rabbi, shalli ala Muhammad, waftah minal khairi kulla mughlaq. Sampai hafal. Ya Rabbi, shalli ala Muhammad, waftah minal khairi kulla mughlaq. Ya Rabbi, waftah minal khairi kulla mughlaq. Ya Rabbi, shalli ala Muhammad, waftah minal khairi kulla mughlaq. Ya Rabbi, shalli ala Muhammad, waftah minal khairi kulla mughlaq. Ya Rabbi, shalli ala Muhammad, waftah minal khairi kulla mughlaq. Nèka pagi sore. Pagi 10, sore 10, èkaandi' poto sè andi' dârâjhât, èkaandi' poto sè ontong dhunnya akhèrat, bân aghâdhuwân rezeki akadhiyâghi lina songay, bânnè somor. Songay. Dhâddhi mon terro andi'â poto sè adârâjhât, andi'â rezeki sè aghili akadhiyâ songay, ayo kita istiqomah membaca shalawat. Shalawat napa bhâi? Shalawat nèka èbâca pagi sore 10 kalè. Panjhennengngan kabâlâ ka lakèna, malè padâ-padâ ngamallaghi shalawat, na' potona malè dhâddhi orèng sè adârâjhât, rezekina malè èjhâmin bi' Allah kalabân barokana shalawat ghi' bhuru nèka. Moghâ-moghâ manfaat, moghâ-moghâ barokah. Saèngghâna dâ' bingkèng torè aparnyo'onan langkong-langkong negara Indonesia nèka. Na'udzubillah, Bu, nèka soro avaksin polè marè nèka. Mandhâr moghâ èjhâuwâghi dâri panyakè'. Amin. Allahumma. Zahir maupun batin, mandhâr moghâ negara Indonesia èparèngana aman makmur. Saèngghâna panjhennengngan sareng dhân kaulâ ibadah dâ' ka Allah èparèngè tennang, tentram. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sè kèng-bingkèng ka'dinto bâdâ acara ulang tahun sè ka'dimma, dan kaulâ tako' ada protesan dari ulama-ulama yang lain, karena acara ulang tahun ini ada yang namanya tiup lilin. Lè ka'dinto tiup lilin ka'dinto tradisinya orang Kristen. Kristen. Tiup lilin nèka bukan tradisinya orang Islam. Tradisinya orèng Kristen. Tapè, dân kaulâ manabi ngèssè'è atabâna ceramah ulang tahun, kalau ada yang namanya, anèka, napa, tiup lilin, kaulâ ta' ngoca' tiup lilinnya. Potong kue, terros mon la ana' nèka pagghun nangès kaangghuy nyerrop lilin panèka, niyaddhâ nyerrobbhâ apoy sopajâ dân kaulâ, ya Allah, atabâna adinda Dira yang sedang meniup api panèka èjhâuwâghi dâri kello'na apoy. Dhâddhi, apoyya ka'dinto èserrop karna amonajat dâ' ka Allah, mandhâr moghâ engko' ta' sampèya èkello' apoy rèya. Takerjhot. Dhu' romma mon pas apoyya ngolap, ghi. Dhâddhina bukan nèroè tendhâ lakona orèng Kristen. Tapè nyerrop apoy panèka, moghâ-moghâ adinda Dira anèka ta' sampèya èkello' apoy. Kan sanèka, ghi? Èngghi napa enten? Èngghi. Mon pon terpaksa anèka nyerrobbhâ lilin, anèka kan bâdâ apoyya. Dhâddhi niyat adinda Dira panèka nyerrop apoy panèka mandhâr samoghâ'â pagghi' è ajunanna Allah ta' sampèya èkello' apoy bân nyerrop napso. Karna napso nèka apoy bisa ngello' ke semuanya. Niyat nyerrop napso, niyat nyerrop apoy, saèngghâna adinda Dira èjhâuwâghi dâri kello'na apoy naraka. Amin, Allahumma amin. Sakèng bingkèng so'onnaghi dâ' ka Allah Sohibul Bait, malar samoghâ'â èparèngana, èghântè'è napa sè èsadhâkaaghi sareng Allah sè lebbi ghâmpang, lebbi bânnya', lebbi barokah, lebbi manfaat fid dini wad dunya wal akhirah, èparèngana lanjhâng omor, lanjhâng partobhâdhân, bân malar moghâ sareng Allah èdhâddhiyâghiyâ keluarga sakinah mawaddah warahmah fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه يكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز، يا غفار، يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima kasih kami sampaikan. Semoga apa yang telah beliau sampaikan tadi akan menambah keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Acara selanjutnya, acara ulang tahun. Demikianlah acara demi acara telah kita lalui bersama. Kami sebagai penata acara Mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum binafsi bitaqwallah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Ustazah Selvi. Boleh lagi. Yuk. Yuk, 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 Dira.